Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Keén asó mor adoror báiyain? Alhamdulillah, aññí bála así, onorár dua borhote. Ailám de onorár bái Anis Kem 1W. Toi ziín siímor befare onorá hotá ókkol hoiyó, iín añárar kemfot noóni, kintu sóbir mazé zuún manúic dehá zar, eçe siím lodde óile mikká sistem dehá zar, uún óilde añárar kemfor Kem 1W-r 1-or eçe kessú asé, baade 1S-or kessú asé. Ír oddo W-r kessú manúic dehá zar. Toi sinta gorí de, iín hon kemfot de hon no far, eéñte tebilor mazé stikar maijjá asé IOM-or. Toi óito fare ítara kreisis fanor óibo, óibo IOM-or fan diyóre gorér sorkari bafe, kintu zibá siyasi dehá zar íba óilde Mahfizur Rahman, íba óilde age añárar Kem 1-ot accíl. Ehón añáttu fora giyé hon kemfot asé nan. Óito fare íba Kem 4, óito fare Kem 5, 6 ikká óito fare. Haron kiyá íba ehón añárar ikká tikká giyé de yián añáttu matát asé. Toi iín to añárálla siím lefelor de noó, iín añáráre feñzedde, feñzedde, buijjó né? Beraiyóre, mani feñz de hodúa, feñziyóre uá, rosíle atka féle de éilla gorédde, buijjó né? Lalu báiye de areggúa Nurul Amin báiye hotá hoiyé de, yián bicí cúndor laiggé, honnán hoilé ziyán, ki hoó, Bormá siím bebohár gorá foribó fán lager. Haron ítara añáráre obiccaci gorér. E decór gíne añáráre obiccaci gorér. Añára 8, Cobbir báiye hoó fán 8, 9 bosór tái faijjí. Eçé hárafi gorér dun, hárafi gorér dun, óde zaga borabor zargói. Zun zikká za forikká zargói, ziyólot za dun, ziyólot zargói. Hé, mor dun mori zargói. Gom mone gorí kiyólla basi tún de siím borabor di féle. Diyé ítara zibá siím dibo, íba óilde direct taking-or siím íba. E bóle tuñí kessú hoibár nái. Tuñí zodi just kessú mainné zuggúa zodi fúañijja fúañijja dóro dóro madar cút hoi gail dile hoilé mottor ítara íba ki goríbo, auto record salu gorí dibo. Zibá ítara siímor, mani ki asé, hotline asé, íbar mazé auto renew zibá leká asé, íba salu gorí dibo. Toi íba tuñí kessú goríbar nái, añáráre obiccaci gorédde decánot, buijjó né báiyain? Toi haré hoibá, dua goró beggúne. Ar óilde bái, ziyán ítara siím dedde éilla formula zaga deháiye, please, en aññí nize yó ddu no sinir. Añárar Kem 1-ot nái yián, 1S-ot nái kem. Mani Kem 1S-ot, Kem 1W-t. Mani ziyán aññí sugó no dekír, haron ki aññí kem diniyanore saillí. Ala dile onorár dua borot 8 bosór fán así site management-ot. Toi aññí diniyan sinir kem, foitto office facility ókkol sini. Zaga en no fare, zaga en óito fare oinno kemfot, óito fare mani mazé mazé óito fare kemfor. Óile mani 5, 6, 7, 8, 9, 10, inor bútore óit fare. Kintu 9, 10 ottú ehón Arfadul Islam asé folla sar, añárar ibá zibá furafuri ottú giyé 1W-ttún. Óito fare ibár eçe no óibo, 11, 12, ar no dóilla ikká 17, 6 éilla ikká óibo mazé mazé mikká. Eçe to tuñí location dahái diyo, Kem 18. Toi Kem 18 site management IOM. Toi ehón eçe ítara siím dedde ítara fán kreisis loiyé de yóto de mani IOM-ore loiyé sáñti. Toi óito fare tuáñr fous tula loiyóre IOM-or kemfot dile lager. Tobe ehón ekká gorí hóbor fai de aññí, tuñí ó sóbi hodinor mazé uá manúic hodune siím lodde dahá zar de. E sóbinot siím lodde éilla manúic un beggún siní né aññí, añár kemfor manúic un, añárar Kem 1W-r. Tóile íntu uggúa dóla bazu asé de yá, mani cúndor gorí ar lamba gorí dóla bazu gáit diyé de, manúic íbar bái uggúattú fusár goijjí aññí, mani aññí uore siníyo. Toi ítara bái bái hoiyé de, mani ítara bóle Kem 4 station-ot. Añár din hoikká hoirár, no siné fán gorí fusár goijjírár, fuái bái hoódde, mani salak óiye 16, 17 bosór óiye tíyo. Toi añár cóñço hísafe fua dhaki ar ki. Ite hoódde hoódde uçe siyasi bol kéla dil de, fil íbar, e siyasi íbar eçe giyé den hoiyé. Tóile buzá zadde Kem 4 station-ot, añára ze, mani añára onora báiyain de zuwa, mani ze kemfore choice gorí ore, mani ó befar loi ore acá gorír kem iyanot dahá zar hálote. Beggúne dua goró añárálla aiyé fán simin, buijjó né? Zehétu añára bazi giyé goi, Rohingya bazi giyé goi. Théngor tole ze tarike Medina aiyé, e tarike óite cúru ói giyé añárattún ogothon, buijjó né? Soó na bái, añáráre beraite beraite ki ódde berar. Ekkore gozob sim ódde berar din aigiyé de, buijjó né? Ki goríba, dua goró. Tó information soó na, accurate hoikká yián. Aññí tó duzani hoijjé homosya ma.